sohea molo sohea martangi yang tarilu suku-suku doroha. Tuatu menangisi pesiak kita heado tarilu martangi yang sian bagas dalam hati. Manang namanang yakon yanakon ulaun rumah tangga persoalan kehidupan. Setiap orang percaya pasti pernah menangis berdoa. Molo sohea tangis sita martangi yang suku-suku doroha di si. Ay jonok do pakilalan nan wang tutuhan ini. Dihilalau do kebesaran Tuhan kemahakuasaan dohot leani kita. Jolma yang dia ciptakan itu. Alai diparar. Dipakai. Ibana kita dingulu si genopare. Alani terpohon sabutulna majo kita. Mangatusi panguluyon ni. Panguluyon nang dileon ibana tiruan gari ada satu namate. Panguluyon ni idon naing takas tarida. Dada holan di perhalado ni huria na manggula di huria. Alai doho do ruas ni huria na marsaur. Doho dongan nasa huria. Bulus mangula. Dan mabuat utung manang sangap. Ay tangi yang alia manami pemolotadok ale Tuhan leo marihami hanguluan siapari tidak ada si panganon. Hanguluan siapari bukan hanya untuk makan dan minum. Alai hanguluan siapari dongan na burju. Dongan na setia. Dongan na memperhatikan kehidupan. Dongan na boy pabuaon ni piniba. Na olo manangiakon, na olo mangurupi, dang menyakiti, dang merendahkan, dang menghina, alay menghargai sesama. Leong ma hanguluas siapari labatan ni tidak hanya makan, tidak hanya makanan, minuman. Alay dongan na buju. Donga sahuta, donga saulaon, apalagi donga saripe. Nama siatusan didodo roha. Diadu roha, dia tusi. Ido surung ni halak batak, nang so didok ya tusi. Hala didodo. Si pata dang masyatu sa dihata, alay masyatu sa di roha. Ima molo jonok odoranan idok ni. Ala balga holong ni roha gabe di hukubi holong ni roha ido kurang otik diaju. Kurang otik dang pitor sitik. Kurang otik di palabas roha. Habuluson natakas dengan motivasi murni tidak mengambil keuntungan. Tidak mengambil rasa hormat. Aledang buya te ay molo sambutan ni halak kita ko sendiri yang terhormat ade. Yang terhormat Padita Resort do inang yang terhormat Parhalado Profesor Silaban Sugari Sonak king amang Deveron yang terhormat amata anggota DPRD amata si Mangucong. Memang di Indonesia doa dong na semua ni. Molo di Eropa ala soma lau manguluhon rapat-rapat ikumene Asia, Afrika, Eropa, do di Asia, Holland, saya do, brothers and sisters, ladies and gentlemen, good afternoon. Ngasay. Alay hitay ko doon do sudah geria ada idok dope di pudina, maaf tidak bisa saya sebut satu persatu. Aydang targuar yaw sudah, nah. Alay, walau sonang dorohat, tay kondulah hunot tadi. Halak bata pedang adong na langsung mangulahon joli sehat ado. Asay siya raut. Dang adong halak batak na pitor ini daong. Nang pay boto isukod do ulaw na ada pe. Siakko ni nahudul doon na nadinggan na mardalan. Dia manina pay boto ngapes tahuri ngapes taujuk. Baru do pay mulai siak gareja alay tong do isukun. Dia man nanido na inna do. I mahala batak marsi sukunat do demokratis.
Di boto pedang pitor di dok. Jaladang dong dia ada batak ngahuat tusin, nadang adongi. Hidup raza ni buru. Ba emak di dok. Dang pitor hula-hula madok ngahuat tusi dangin na. Bahaya do pakatayon na samuni. Na uli gabi jala horas na do. Ima dengan ni dame ni filosofi ni budaya Batak na hormat menghormati jala cukup demokratis. Penghargaan tu sudebe. Nah baru pe pelajari di ina ni Batak. Ina Batak pardingding. Ina Batak parpara-para. Odo filosofi Batak yang tidak diwariskan turun-temurun tuaka sudut nauposo. Ado ina Batak pardingding. Ding-ding. Dia batasi persoalan. Molo dong soal di jabu dang saat itu jabu sada. Ima ina ni Batak yang setia tu rumah tangga, menjaga kehormatan rumah tangga. Ina pardingding. Dia jaga dan ipadok sude nakina mata nabi muruk tobotalan ya. Rumah tangga lain tidak diketahui, tidak mengetahui apa yang terjadi di dalam rumah. Hurang garam, hurang sira. Sira do garam ate. Hurang gula, hurang cabe kan asing. Dang diboto perjabu sadai. Tapi dia dengan sabar menjaga keutuhan rumah tangga. Dia jaga kehormatan. Ai raja amai pinaraja ni ina do. Hormat amai nah kinhormatan ni ina do. Dak hormati di lapo moloso raja di jabu. Dak hormati itu donganna moloso hormat donganna. Di sido perjolo ina Batak pardingding menjaga keutuhan rahasia nama baik martabat integritas dari rumah tangga. Alain apa dua hon ina Batak parpara-para molo di jabu Batak rumah Batak opuku berjabu Batak do di Samosir. Molo para-para di Gijang itulah tempat penyimpanan nabuni tu Gijang. Dak sudah mabotoi holan inat taido maboto apa yang dia simpan di situ. Dan dia simpan di situ bukan untuk dia poya-poya, tapi untuk kepentingan rumah tangga satu saat perlu. Jadi ya kamang suatu ngirpohamu nasobinotomu ada ongdo simpanan ya kena tahun. Ada sisa-sisa ni balajana isi perdo. Ido ben natabba do sagaram, sarastonga garam. Tutudang pitor saons. Sagaram, satu ngagaram. Ina parpara-para melososongoni ina Batak, dia bukan orang yang hemat demi keluarga. Dia simpan. Hidup ben malo di huta-huta na jolo, mula amat tai misalnya opu padingdingan sial lapo. Ay nakibba makatai laiba di lapoan di Paboa menggadis tano do sianu. Ayo 45 ninna. Bah 45. Ape hepek ku 30 do namatay. Alay natay maddo iba kasarhana dibilangi oh dong do husipan para-para. Inatay maddo buak ma. Ayah hadu maksudmu buak ma. Ngahu do hepek ku dang cukup. Ay dang iboto alak Batak maddo cukup. Hepek ku dang cukup. Buak ma. Ay hopek baru babuati. Hepek ku nasaudo dang buak main. Ima ibu yang bijak tahu membuat kebahagiaan suaminya yang rindu neng membuat tanoi. Amo kamang do tinang hantani di batado manganogu kita asa habuluson. Habuluson mangula, habuluson mengabdi, habuluson sebagai istri dan tahu tanggung jawab, habuluson sebagai suami. Songon malim naganuk manugut maboan rumah tangga na tu di bata
dan menyebut nama istri dan anak-anak melodong hela didok helana adong parumaenna didok parumaenna adong paupuna didok. Orang tua yang berdoa terhadap Tuhan atas nama Pinoparna akan merasakan itu di tempat yang jauh. Di Soldo Pinoparta kita di Medan molo tatangiakon dia lusi di Batadui tusan. Di Sonpe hita alai dia lusi tusan. Ima gogo ni tangiang gariada Martin Luther madok dang mago ia nakon nasai tinang yakon. Jadi pola risau hita nang pe di Jakarta buamai molo mula ki malas lodungo malas mangan marasai mai nang pola pikiri. Tang yakko tu Tuhani dia mampu mengatur diri sendiri. Aidang mago ia nakon nasai ni tang yakon sebut namanya. Tuhan akan menggetarkan jiwanya untuk berperilaku yang baik. Dalam hal apapun, ikon bahagian ni solusi do hita. Ikon na mengatasi do hita. Unang si atasan. Iko padameo do hita. Unang si padameon. Asadong wibawa yang lebih baik. Apalagi sebagai anak Tuhan. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut ta si Ganupari. Dan sesungguhnya manginang anak, boru, pahopu, mereka diam-diam tapi meniru kita. Diam-diam mereka mengamati kita. Suasana di rumah, kata-kata kita, cara kita tu ina di jabu, iparrohahu nak kedak dana hidri. Kata-kata yang diucapkan oleh ina tu ama pe di jabu, iparrohahu nak kedak dana hidri. Na malo do na zulu na tuat-tuat na mado dang daw tubisian kalimat kedua dang pola do hono nang sumat do hono sianoni. Di meja makan di perlu ala tabo anggo sodang. Tapi memang itulah karena memang amang inang sekolah yang pertama adalah rumah tangga. Dan guru yang pertama adalah ayah dan ibu. Nomor 2 di persekolahan ini. Alani buah karakter, buah semangat juang, apakah jujur, apakah adil, apakah hormat, tidak mau berbohong dan mencuri, itu dibesarkan dari rumah. Di Jabu di Jepang di mana. Ise kita nuaing tidak terlepas dari bagaimana ayah dan ibu dulu membesarkan kita. Molo gagal ya anak kota yang gagal bukan mereka, tapi kita yang tidak mampu mempersiapkan fondasi yang kokoh bagi dia. Sejauh do. Na jolo di huta-huta mengalias semangat, tak songo di kotaon. Ulang tahun Kentucky Fried Chicken. Ulang tahun tu makanan restoran Nakanatabo di huta-huta telur ni manuk dosada. Ipe nasadaon dikupas, dibuat do bonang ibola 2. Ihusor gabe 4. Ihusor gabe 8. Odo nasa-nasaon tu ganu piring. Alai sudah do sa piring, gari ada dong nomor tabu. Tapi intinya di situ kebersamaan dan doa. Ai tangiang ni dainang tangiang ni damang taingo desa pesonari. 65 tahun umurhum mulai bulat pitui. Saya masih ingat 2 mama dan 2 papa. Bagaimana memberangkatkan dan membangun moral do semangat juang dan membela orang yang lemah. Ima surung ni ama. Ima surung ni ina. Jala padonganion ni Tuhani luar biasa di ngulut si Ganupari. Oppe nena si Paulus. Upasa mahamu nuaing tu di bata. Upasa mahamu nuaing tu di bata ay ibana do patuguhon. Dan adong kekuatan lain. Apalagi di Naporsea. Tidak ada kekuatan lain. Itu banyak di hitan na Lutheran na Protestan. Pati parjoloi. Ido diodol hosi Luther. Sudah do mengapili. Au do Jahoba di Batam. Ninna di Batata. Dan jadi marakup au bainomu di Batam. Dana sekolah minggu pengen dihafali. Nengah dihafali. Jala hita satu nama godang. Au do Jahoba di Batam.
yang jadi merakup. Tidak ada dua Tuhan. Tidak ada dua sumber kehidupan. Audo Jehovah dewatam jala odo ikos sitona honotat terus merdapot-dapot tupino parta. Asapos rohana di dewata. Dangadong dewata na asing. Dangadong pola si sukunon na asing. Ido bana bersandar pada Tuhan, mengasahon holan huaso ni dewata. Ido. 2 Kronika 10 Maisia. 2 Kronika 10 Maisia amanginang ay manatap manonggor do mata ni Jehovah manatap sadok tanoon lahu mangalehon gugu tu parrohan namar sitiu pado ibana manangis namar sitiu pado ibana manatap manonggor do tu si di batase banwang ija. Setiap orang merasakan itu. Kuhilala doi sebagai anak desa lahir di Simarmata, anak guru SD dan mama petani bawang 10 kilometer Simarmata Pangururan 20 kilometer PP. Sifata sarapan mulu adong sisa idahan na budari. Sarapan adalah sisa nasi yang tadi malam dibain melapu saporong dituruna dibain meja kursi dibain hau panas itu sabor ini las lapu sabor ini garam dodongan nih baru berangkat naik sepeda mula karejo dope madura doho akan asing dungi borak tu siatar di siatar nih hilala padongan itu ani dungi dong padi tapi alai molo dung terpilih atong ditagi anggue leonol tong bau nang gawe tiki kampanye dangadong unang do dung terpilih tong dangadong naktoy dang ido ay lelang niya mangopi belgado non bereng ma ay sen na julu say belgado lelang niya mangon jala tabba do belgana malodo inangi olo do inangi mado tabay ninna do tuamangi berekamu man non. Jadi di jodoh kita marpos ni roha tutu hatai noaing di papungu panitia kita pasada tahita asa margugu kita lumobi panagunuguan tu sudut na poso asa unang pangihutihut yanak kota di masa depan ni bangsoon di dalam majuon alai ikut menentukan perjalanan bangsa sudah mahita di pasu-pasu Tuhan rumah tanggata yanak kota rodi sudah na tapi kiri akan onggajang umurmu adong piga-piga huida pos roham jalo tu di bata pagajangon na do umurmu asa sanga dayommu air putih lah ya siap pahopun akan sudah botak karejo de alai ngatama sikolana yanak kota saya dileo dewatama akan ong tikina horibe saya dileo dewatama nang roka ni turdi aka per 3-3 mangomo aka per 14 saya tong mana pangkat partani pedo matong do aka per kubun gawe na niula do sinur na pinahan asago las ni roha akan nomor sahid dewatama mangubati asai pas lam